Retour au jardin cosmique. L'autre jour, en pleine nuit, je suis sorti de mon corps. Mais il y avait toujours quelqu'un à l'intérieur. Je voulais revisiter le jardin cosmique sans trop me poser de questions. Erreur fatale, ça bourdonnait dans les pétales, ça dégorgeait dans les étoiles. Dès que je pris la clé des champs magnétiques, j'éprouvai la pernicieuse sensation d'avoir oublié l'essentiel. Ce quelque chose qui restait blotti tout au fond de moi, qui frissonnait d'effroi à l'idée d'aller voir ailleurs s'il y était. J'avais l'impression que j'avais opéré le mauvais choix, que quitter ma carcasse en laissant un bout de quelque chose à l'intérieur allait me porter malheur. Superstitions infantiles pour tubercules de rage. Dedans. Je m'étais exorcisé moi-même en inversant la croix et les ronds au jeu du morpion galactique. La conscience me grattait et je me frictionnais à l'île de Ricin. Un îlot de bonheur, perdu quelque part au milieu du jardin cosmique. Je n'avais pas hésité longtemps en songeant à ma fuite. Il me suffirait de délaisser mon corps lorsque l'autre morceau de moi-même dormait du sommeil de l'injuste. Et pourtant, je ressentais comme une séparation, alors que fuir la tête en avant dans le potager galactique allait me refiler, c'est sûr, une sacrée bonne dose d'acide lactique. Celui qu'ontrait gaillardement dans les herbes bleues si folles d'un pré carré qui devient cercle lorsqu'on le franchit en flamme. Comme un lion dressé qui s'émancipe en rugissant dans les brancards. Oui, mesdames et messieurs, je tire volontiers sur les ambulances de l'urgence terrestre et, si possible, au bazooka. Mais c'est au coutelas de silex atomique, profilé par un solex extatique, que je déchirerai le cordon zombilical qui me relie à l'enfant innocent qui reste au fond de moi. Car je suis la bête et dois me libérer dans une catharsis 6-6, qui démonifiera le défi de l'aura. Âme en peine, je renacle à me transfigurer, je rechigne à évoluer. Boucon, je demeure grognon dans la colère terrestre et tellurique des lendemains pathétiques. Laisse-moi, s'il te plaît, venir trouver un peu de sérénité au jardin cosmique. Là où les hauteurs s'horizontalisent dans une veine tantrique. Laisse-moi, par pitié, arpenter les verticalismes du vertige cérébral où se réinventent à chaque fois les peintures holocinétiques de l'interne sidéral. Laisse-moi, je te conjure,
m'affronter moi-même sur les pics des glaciers épileptiques. Hélas, 3 fois hélas, tu m'abandonnes à ma mélasse et le cœur collé dans ses méandres, je ne parviens pas à te quitter. Je suis incapable de t'abandonner comme un hérisson qui aboie au milieu de l'autoroute. Je me pique de le savoir. Qui es-tu, toi? Le moi qu'il ne faut pas que je vois lacté. Au bout du sein de ma mère, cet abcès d'amour qui me dégoûte comme au premier jour, alors que déjà tu essayais de faire de moi ton esclave sentimental, ton soumis fractal. Ton alter ego a sauvé les griffes du mal, ton avatar pas tout à fait normal. Toi si parfait, si beau, et moi prête à me mettre ta tête entre un étau. Je veux couper ce fil que tu as délicatement trimballé dans le labyrinthe galactique d'un minotaure en plastique. Trop n'a rien, tu n'es pas Ariane. Tu joues l'arien et me places Gémini génomique, des svastikas dans les yeux comme des satellites. Tu es le bon Dieu, salaud. Je suis le mauvais diable, héros. Et pourtant, maudit sois-tu. Ce toi, c'est moi. Ce moi, c'est toi. Tue-moi avant que je ne te tue, toi. Pas de temps à perdre. Je dois forcer le destin d'une porte métaphysique, m'enfuir en boitant dans les buissons éternels du jardin cosmique, là où peut-être je sauverai mon monde. Immondice. Je cultive la haine comme on laboure l'enfance. J'arrache les mauvaises herbes d'un souvenir vaporeux. Quand l'odeur du gazon frais, humé à même le sol, nous rappelle qu'en dessous, c'est l'enfer qui prépare ses tisons, échauffe ses fers, puis nous tatoue. Traces de brûlures sur l'horizon, cicatrices et morsures sur Higgs et son boson. Je tire des plans très forts sur la queue de la comète, elle s'emballe, et me voilà parti pour un rodéo spatial. Trimballé de part et d'autre à travers le continuum spatio-temporel, je deviens vortex. Comme les 2 spectatrices qui viennent de s'en aller dans le vortex du NH. Au revoir, madame. Et plutôt que me séparer de toi, mon autre moi, c'est plein d'émoi que je te gobe comme une mouche un crapaud. Ma langue, gluante, lèche tes beaux cheveux. Et l'odeur de mes sucs gastriques t'emplissent de renvois érotiques. Je t'avale, je te digère. Tu n'es plus à l'intérieur de mon corps physique, mais bientôt dissous en mon corps cosmique. Engrais parfait pour mon jardin secret, celui qui se repaît de beaux cassoules lait. Spécial dédicace. Haricot géant. En voilà un. Haricot géant. Abricot volant. Cerf-volant très lent et arrosoir très lent, j'entr'ouvre la serre magnétique et observe ses occupants. Il y a là un bourdon, un tigre et un faon. Le bourdon. Le tigre. Ah, vous avez mangé des oignons. Et un faon. Excellente imitation du zoo de Servion.
Sur une branche de porcelaine, on dirait qu'ils sont contents. Nonobstant, virgule, le félin adresse un coup de griffe au fond qui prend peur et s'enfuit en courant bientôt en rampant. Du sang parmi les bégonias, du rouge vif sur des écrevisses butineuses aux ailes de titane, des colibris se crachent au sol dans un fracas infernal, le faon agonise et le tigre pèle des oignons. Ça doit être pour ça qu'il pleure. Des larmes de crocodile donnent l'heure en phosphorescence. Le moment de mourir pour l'innocent. Gorge offerte, le faon a le regard vide. On n'y voit plus que les crocs miroitants du bourreau. Il se plante dans la chair, comme le plan de l'architecte l'avait pernicieusement prévu, et se rétracte brusquement, lorsque dans le cortex du tigre se plante le dard d'un énorme bourdon. Un énorme bourdon. Qui s'envole, comme galvanisé, la cervelle du tigre, lui servant d'écharpe pour affronter les courants glacés des explosions de soleil noir. Et je le suis comme dans un rêve, en serrant les mâchoires, et puis le vol s'enchaîne, naturellement. Je suis à la trace de poussière d'ange, le bourdon géant, invisible, incandescent. Il est majestueux. Je suis un ange démon. Bientôt, oiseau de feu. Mon guide explose, tel un concorde luminescent. Pluie de météores et feux d'artifice biologique, tout s'embrase dans un brasier d'emphase, où les couleurs deviennent matière, où les apparences deviennent vérité. Le jardin cosmique vient de changer. Ce n'est plus le même s'il est pareil, identique à l'autre, mais différent. Je m'apprête maintenant à déserter l'éternité. Que l'on m'apporte des outils, une pelle, un râteau, que je pioche tête pêche cette terre grasse et humide qui m'offre son entrecuisse. Son odeur de vie rosée, son fumet d'amour concentré, sa chaleur labiale et ses ondulations sismiques qui miaulent puis ronronnent, alors que le soleil s'étonne de si jolis tétons de marbre qui se dressent vers le ciel, alors que coule une rivière sacrée dont l'ébullition confine à la sublimation. Dans l'espace, personne ne vous entend crier, dit un vieux proverbe alien. Faut-il dès lors croire que ce que j'entends là ne fut que gémissement de déesse onaniste? Là, quelque part, aux douces embouchures de l'aurore violacée du clitoris de l'univers, scintille l'étoile du plaisir ultime. Et c'est en toi que je m'enfonce, terre du jardin cosmique, que je me redonne vie, comme si j'étais mon propre père, ou par extension mégalomaniaque, mon propre Dieu. Et là, subitement, je ne suis plus athée, je ne suis plus à chier. Alors, je m'arrose de renaissance, je m'instille résurrection, je me saupoudre d'un élixir de réexistence. Après la vie, la mort, la vie, mort, née, la mort vivante, je balance la sauce mort-née évidemment, et je me vide longuement dans le trop-plein de la vacuité universelle. Météore dans mon cerveau, Khazar en oripeau, j'implose avec force dans un espace noir en ricanant.
Le soleil de bonheur lâche une larme de lave pour moi. Une larme de lave pour moi, la larve qui se relève sur le terreau des impossibles et qui bave, telle une limace suave, qui quitte enfin la galaxie des imposteurs dans la moiteur d'une motte de cœur en beurre qui dégouline de bonheur. Nu, sur les plates-bandes du jardin cosmique, je me tartine de gras et m'enivre de sueur atomique. Me roulant à travers champs entre le hêtre et le néant, le poireau dressé vers l'horizon alors que j'aperçois des épis noirs d'acier, des potirons de plutonium, des aubergines de papier et des colis de brocolis déchaînés qui me laissent en pleine montée dans cette rave de rêve, qui m'envoie complètement dans les choux, comme dans un film de science-fiction pas plus consistant qu'un navet. Et le navet va, disait Fellini. Des Fellini non pas al forno, mais al porno, si, Fellini al porno. Panettone à la finestra. Qui giclent comme des fontaines fukushimiesques, leurs pellicules liquides si abrasives. Elles rongent ce soleil qui semble un peu surpris qu'on s'en prenne à lui. Il grimace, il s'émeut, il s'efface, il se pleut. Il coule à pic. Lui, le roi, dans son jardin de Versailles, commence à s'énerver, humilié, il déraille. L'astre devient blême, vire du jaune canari au rouge panari. Hache ses palpiers pour le soleil qui s'embrase de colère et se métatransmute maintenant en brun d'Asie façon Helmut. Helmut. With the Trump moumoute. Monsieur Soleil arbore à présent une petite moustache d'adamantium qui balance de mauvaises ondes quand il lève le rayon droit. Il s'excite, s'indigne, trépigne, très vite. Puis, pour souffler de haine et de violence, il se transforme en caillou tout mou, méga mou, brun, foncé, aussi dark que du boudin à la Saint-Martin. N'est-ce pas un magnifique spécimen de soleil de merde? Une planète entièrement tartinée d'excréments, une boule informe d'immonde Nutella gorgée d'huile de palme. Vision infâme. Vision même d'infâme descente exhalant ses acres relents de mauvaise plongée. Au pire moment, la lumière s'est solidifiée. Oui, la lumière s'est solidifiée en étron et écrase ses fesses sur ma face, fesses F-E-C-E-S de fécale. Rien à voir avec les fesses du fondement de le dire je m'empresse, ami du champignon. Puis, le soleil rigole. Il redevient aussi jaune qu'un pruneau. Ce n'était donc qu'une farce. Il a fait semblant. Et là, plaisantin, il pose délicatement une minuscule boulette de déjection au sommet du Mont Blanc. Que la lune se dépêche de fumer à l'aide d'une pipe à opium dégotée au fond d'un trou noir. Noir comme cette tulipe qui pousse maintenant au milieu du champ. Le jardin cosmique se pare de nouvelles fleurs grâce à cet engrais solaire qui fut nébuleuse poussière. Au loin, on entend de drôles d'oiseaux, d'extraordinaires animaux, et aussi l'imperceptible gargouillis de l'eau. La vie est un cycle, nous disait le prophète. Ça dépend si on a le permis, lui répond le piéton. Alors, je marche. Je marche de manière sidérale, un pied devant l'autre, même si ça vous semble sidérant. D'un pas décidé, je me dirige apaisé vers ce refuge de montagnard spatial, sis au bas d'une plaine stellaire. C'est là précisément que je me reposerai de mes aventures et pourrai, avec un brin de chance calculé, donner rendez-vous à mon corps physique. Moi, l'astral,
Furteur tel un chacal, j'aurais fait le tour de mes angoisses existentielles, de mes écorchures métaphysiques. Oui, je serais donc revenu au jardin cosmique pour y planter ma graine. Qu'elle pousse comme la chevelure d'une reine dans le palais des délices ensorcelants. Je n'ai plus peur, je trotte confiant, bille en tête et le cœur turgescent, sachant que cette nuit, je rentrerai à l'intérieur de mon corps, persuadé qu'enfin, il n'y aura plus personne qui m'attendra dedans. Post-scriptum, le jardin cosmique se montre mirifique quand celui d'Éden te dédaigne. Merci. Merci à Tassoul pour les peintures holocinétiques. Merci à Solex pour la musique. Voilà, dommage pour les deux mamies qui sont reparties, c'était pas si long. Enfin, on sait que la poésie, c'est toujours plus chiant qu'un épisode de Top Model. Bonne soirée, bonne fin de salon à tous.